John Mon. John Mon. Good evening po, idol. Yun. Win tayo, idol. Marietta Onya. Cut. Pau, idol. Pau yung gilid. Baliktad. Idol Yung toothbrush niya. Si Idol Tamura umuwi na. Lima. Gabi na. Idol Tam. 5. Todo yan. Nandyan ka pa ba, Idol Tamura? Hindi na nagparamdam. Pa-double tap lang, Idol. Thank you for watching. Thank you. All Thank in you. loads sa todo Thank you na. sa heart, mga Idol. Hirap pag idol. Kung kailan nalaki tayo, baka mapusoy tayo, matalo pa tayo eh. Malami kayo. Mamaya, subukan natin mag 1K. Fatima. Paniki. Mamaya, pag panalo na tayo ng malaki. Is that your real name, Idol? Maria Fatima Paniki. Ayan, Carlo. Ismael. Good evening sa'yo, Idol. Jose from Canosa. Good evening. Thank you for subscribe, Idol. Subscribe lang, Idol. Subscribe. Thank you. Abangani. Abangani. Wala namang iba. Ito na talaga. Abangani. Aray mo. Ganito. Tab na. Pwede na yan. Ayan na talaga yan. Yun na talaga. Walang iba. Paldo na ba, Idol? Wala ba, Go. Idol? Ayan. Wala nga ba, makaw lang ako ulit. 5 first din ang barahan nun. Pusoy ko nga. 5 first din ang barahan nun. Pusoy. Sabi ko naman ba, huwag nang magbiyak eh. 5 first yan eh, barahan ko. Control ka. Uy! Mukha na Talo. Aray, talo pala tayo. 5 first din ang barahan ng Talo bangka. lahat ha. 5 first din nga. Straight. Ah, Two pair para alas. Para alas. Ito pusoy. Huwag nang magbiyak eh. Pusoy. Oh. Yan. Talo. Yun, paldo bangka, Idol.